Ad nsali aɣmis-nneɣ s wayen icudden ar yidles, am yal tikkelt akken twulfem yid-neɣ deg uɣmis netteg amur i wayen akk icudden ar yidles, ameddakel-nneɣ Farid Saḥel yexdem timlilit i t-ijemɛen d Mass Brahim Sassi, d amaru, d acennay, d amedyaz, d aneɣmas, yewwi-d fell-as awal ɣef wayen akk i ixeddem, imi iḥemmel tira. Ad d-nesmekti kan Mass Brahim Sassi yettaru s teqbaylit, yettaru daɣen s tutlayt n tefransist. Ḍefret-d yid-neɣ. Imedyazen ssefruyen, sennin imeslayen, Ibrahim Sassi d yiwen gar-asen. Yettawi-ten-id d isefra, yettarra-ten d tizlatin, yessufuɣ-iten-d d idlisen, isenni-ten deg wammuden. Brahim Sassi d aneɣmas, yettcebbiḥ imeslayen n yinaẓuren, imyura d imedyazen i t-yecban netta. Ad ten-nemlal, ad ɣ-d-yemmeslay, u ad d-yeḥku fell-asen. Akken i d-nenna ihi tazwara, aql-aɣ deg umkan-agi icebḥen, di l'Impondérable, d amkan anda ttemlilin leḥbab, d amkan n tẓuri daɣen, lakk d tsekla. Nemlal-d, akken i t-id-nenna daɣen di tazwara, akked umeddakel-nneɣ Ibrahim Sassi. Di tazwara, Ibrahim Sassi, kina azul fell-ak. Azul fell-ak, a Farid a gma, ad k-iḥrez Rebbi. Nefreḥ aṭas imi ad testeqsim akkagi fell-aneɣ, ad iseqsi fell-awen lxir, ncallah. Ibrahim Sassi d amyaru, d amedyaz, d aneɣmas, Akka. D anaẓur. Yal tikkelt yella ɣur-k umaynut. Ṣṣeḥ. Dɣa deg ussan-agi ineggura tuɣal-d, ad nemmeslay ɣef umaynut-inek, donc tuɣal-d s sin yidlisen. D ṣṣeḥ. D ammud n yisefra, dont Les yeux de Fatiḥa. Voilà, et puis Requiem pour un chant oublié. Akka. Tazwara, ma tzemreḍ ad ɣ-d-temmeslayeḍ fell-asen, amek kul yiwen weḥd-s, akka. I tura, akka, tura, Les yeux de Fatiḥa d taktabt ɛzizen aṭas, i d-ismektayen ɣef tudert n bnadem. Les yeux, laxaṭer, alors, allen n Fatiḥa d tawwurt, yeɛni, tudert. Laxaṭer Les yeux de Fatiha, c'est aussi une symbolique à travers les yeux d'une femme. C'est vrai, la femme est à l'origine de tout. Et la vie, en fait, nous créons notre réalité à travers nos yeux. Voilà. Donc, ayen i nettwali akked wayen nettɛic, yella deg wallen n bnadem i yella. Nous avons, nous portons dans nos yeux tout. Yeɛni, s lqudra n Rebbi, deg wallen-nneɣ, il y a tout, il y a l'univers, akka. Et akka, diɣenni, Les yeux de Fatiha, c'est aussi un hymne à l'amour, belli tudert ɛzizet ma tella lemḥibba, ma tella tayri. Les yeux de Fatiha, oui, wis 26, oui, yeffeɣ-d din din daɣen wis 27. Alors, oui, sin akina, ḥseb akken i d-ffɣen, yeɛni, taktabt tis 27, ammud wis 27, Requiem pour un chant oublié, nezmer ad d-nini d adekkar ɣef lḥen yettwattun. Wagi diɣenni, tamuɣli-s lqayet ɣef tudert. Yeɛni, il y a beaucoup de réflexion. Ila iqwa umeyyez daxel. Tiktabin-agi akk i ketbeɣ, ittafttaren-agi akk isefra, zemreɣ ad k-d-iniɣ am snesla. Ta deffir ta, yeɛni, ta tcudd ar ta. Widak i yi-tabaɛen, i yeɣɣaren, yeɛni, tiktabin-inu, ẓran belli d abrid. D abrid, d akemmel i nettkemmil abrid, nḥekku-d ɣef wayen njerreb, ɣef wayen jerrben wiyaḍ, ɣef wayen d-tewwi tmuɣli daɣen. Yeɛni, akka, skud tara mazal tettfeggiḍ, nekkni, yeɛni, ssarameɣ facal ur d-ittqerrib ara. xas yettzid leɛmer, mazal lxir, mazal lxir, mazal tala tettfeggiḍ. Akka, imi ara iliɣ weḥd-i, ttaruɣ aṭas deg yiḍ. Akka, bnadem ad yuɣal ar yiman-is, ad ixemmem ɣef tudert-is, ad ixemmem, yeɛni, ɣef tudert akk, ɣef wayen yettɛic bnadem. Nḥekku-d imir, leqlam, tadwat, tadwat tuḥwaǧ ajerreb, tuḥwaǧ imeṭṭi. Lameɛna mačči d ayen yesseqraḥen, xas ayen, yeɛni di lǧerḥ-nni, lǧerḥ-nni yettak-d ajeǧǧig usefru yessefraḥen. Akka. Seg newweḍ ɣer taggara n uɣmis, i wakken ad ken-id-smektiɣ ayen i d-yufraren deg-s.